Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев граждансене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнчӗ. Раҫҫей Правительствин Пуҫлӑхӗн Дмитрий Медведевӑн йышӑну пӳлӗмне ҫынсем тӗрлӗ район-хуларан килсе ҫитрӗҫ. Надежда Паяндаева Ҫӗмӗрлерен. Унта пурӑнакансене Восход культура керменӗ юхӑнни пӑшӑрхантарать. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн вӑтӑрмӗш ҫулӗсенче хута янӑ. Тӗп юсав сакӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫӗнче пулнӑ. Михаил Игнатьев культура учрежденийӗсене юсас тата ҫӗннисене тӑвас ӗҫ республикӑра аван пулса пынине палӑртрӗ. Ятарлӑ программӑпа Ҫӗмӗрлери культура керменне те йӗркене кӗртме планланӑ. Ҫак тӗллевпе 8 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хунӑ. Кӑҫалхи ҫул тепӗр укҫине пӑхса хӑварнӑ. Халь проектно-смета документацине туса пӗтерсе экспертизине ирттереҫҫӗ. Пирӗн пӗтӗм бюджетпа ҫыхӑннӑ укҫасене экспертиза ирттеретпӗр. Тӗрӗслеҫ, хакӗ чакма пултарать, хакӗ хӑварма пултарать. Ҫавӑнпа та вот аукционне ҫак июньпе хӗнче мӗн тӑваҫҫӗ ӗнтӗ? Да, интернет урлӑ, публично, открыто вӑл. Пӑхса тухма рубля тапӑр. Самое главное, пире подрядчики кирлӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи иккӗмӗш Ҫӗньял старости Любовь Шаронова республика Пуҫлӑхӗ патне Чӑрӑш ялӗ ҫывӑхӗнчи плотина пуласлӑхӗ пӑшӑрхантарнипе ҫитнӗ. Михаил Игнатьев ку ыйту та татӑлас шанӑҫ пуррине каларӗ. Сирӗн плотинине ӑна плана кӗртнӗ, укҫи-тенкине 2 миллион та 700 пин ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал пин пӗтӗм процедурӑсене пӑхӑнса, унта пин конкурс тумалла, подрядчикне тумалла, ҫак бюджет укҫине уйӑрнипе вӑл укҫи ҫитет-и ҫитмест-и епле калаймасть. Значит, ҫитмесен килес ҫул валли хурса лармалла пулать. Пуҫланӑ япалана эпир яланах туса пӗтернӗ, и сирӗн плотинине те тума пуҫларӑмӑр пулсассӑн, вӗҫне ҫитиччен туса пӗтерес вӗт на пирӗн. Юсав тата строительство ыйтӑвӗсем татах пулчӗҫ. Вӑрнар районӗнчи Аҫӑмҫырмисем шкулти спорт залне ҫӗнетесшӗн. Муркаш тӑрӑхӗнчи Ҫатракассинче пурӑнакансене урам ҫутти ҫукки канӑҫ памасть. Куславккари Олег Корнилов та нумай ҫынна хумхантаракан ыйтупа ҫитнӗ. Вӑл сывлӑх сыхлавне лайӑхлатмалли майсемпе кӑсӑкланчӗ. Район больницинче чирсене тупса палӑртмалли хатӗр, колонофиброскоп ҫук иккен. Ӑна валли пӳлӗм те йӗркеленӗ, специалист та пур. Анчах та техники ҫук. Ҫавӑнпа сывлӑха тӗпчеме Куславккасен Шупашкара ҫӳреме тивет. Республика Пуҫлӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, медицина хатӗрне больницӑна ҫулталӑк вӗҫлениччен илсе килсе хута ямалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Оксана Замятина, Игорь Ульянов.